Aluukkut tamassi isiginnaartartut. Ilissinnut apeqqutissaarpunga. Video una ammartigaarannguaq. Isiginnaaraangassiuk sukkut isiginnaartarpisiuk? Imatut Facebookimi isiginnaarujoortillusi. Iserfigalugu toortarpisigavit immaqaluunniit Facebooki saavani imatut isersimatiinnarlugu isiginnaartarpisigavit? Imaluunniit TikTokimi, imaluunniit Instagramimi, imaluunniit YouTubemi, immaqaluunniimmi aamma Facebookikkut. Sorlikkumita isiginnaartarpisiuk? Tamanguassi kommentarilaaruskkussi. Iluaqutigissagakku una videonnguaq apeqqutigilaaginnarniarlugu. Qanorpiaq isiginnaartarnerissi paasiniassagakku. Ullumikkut kisima ammaassaanga. Ullumikkut decembarip 19-iat. Meerannguakka napparamik angerlarsimasariaqarpasilerpunga.